Ya, kita nggak bikin lagu ini. Kita cuma minjem. Kita download. Makasih banget sama kami, Cucu Bune. Ya, channel kami udah lama, tapi subnya masih sama. Kontennya enggak ada, tapi sekalinya bikin yang nonton cuma 1, 2, 3, 4. Naik, lama, turun, cepat. Naik, lama, turun, cepat. Naik, susah, turun, gampang. Naik, susah, turun, gampang. Ini kenapa liriknya jadi kayak lagu panjat sosial. Tapi ya udahlah ya, panjat sosial. Asas gak ada, konten gak ada, duit gak ada, mau makan apa? Gua malah curhat, bukan yang ngedis, malah menangis. Ha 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 ha